Parashat Noah, donc le Rishon de la Parasha. Ele toledot Noah, Noah hitzadik damim haya bedortav et ha-Elohim hitalech Noah vayoled Noah shelosha avanim et shem et ham vet yafet vatishach et haaretz lifnei ha-Elohim vatimale haaretz hamas ויאר אלוהים את הארץ והנה נשחטה כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ ויאמר אלוהים לנוח קץ כל בשר בא לפני כי מלא הארץ חמס מפניהם והנה נמשחיתם את הארץ עשה לך תיבת עצי גופר כי נמתעשה את הטבע וחפש אותה מבית ומחוץ בכופר וזה אשר תעשה אותה שלוש מאות אמה אורך הטבע חמישים אמה רוחבה ושלושים אמה קומתה צוהר תעשה לטבע ולמה תחלל מלמעלה ופתח הטבע בצדה תשים תחתים שנים ושלישים תעשה ואני הנני מבית המבול מים על הארץ לשחת כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים כל אשר בארץ יגבע והקימות יד ביתי איתך, ובאת אל הטבע, אתה ובניך, ואשתך ונשי בניך איתך, ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל, תביא הטבע להחיות איתך, זכר ונקבה, יהיו מהעוף למינהו, מן הבהמה למינה מכל רמס האדם למינהו שניים מכל יבואו אליך להחיות ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל ואספת אליך והיה לך ולהם לאוכלה ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים כן עשה.